Age prakton MLA ni bwsa Motendro Tayeng tongo tabok. Chini ei sorkar kunu kuphur naija, kunu kwchak naija, Motha, Congress, CPM, kehano naija, jottoni bai regabo jotto netani no kason nangya. Sorkar phaya matro chini ei BJP sorkar 2018 o protekti card holder ni drego ration card je holder tongnai bini dre Ujjwala Yojana maidome gas. Ang sani musu takhukrok, i sara Patisori Shakti Kendro o jotto bo gas manjak doi. Age jodi gas lani thanglai, chini branch sompadok, bini drego rang 2000, 3000 joma maro takhukrok. Tabok kunu kisu, kunu netano rwman nangya. No ang sani musu takhukrokno, kunu nwng Mohan chini Shakti Kendro president rang 2000, 3000 rwjak doi, gas ni bagwi. Deboranjono marjak doi, chini Moni Shankarno marjak doi. Chini sorkar jotoni gorib ni sorkar, kuno neta pheta chuno rang puisa khailaiya takhukrok. Age iri kormochari tongnai, i Patisori kormochari tongnai jotono borok swngmago. Bishesh tohobil. Age je kormochari tongnai protekti mase mase CPM party office o tohobil 2-3 hajar khlai protekti mase margo. Mai pojonto, mai chalam pojonto tong bai ratai margo takhukrok. Kintu ei sorkar ulta chini gorib ni sorkar, chini protekti card holder no, protekti ao ration card holder no 5 kg, 5 kg khlai rw chwng ekhon pojonto. Wansori naga aithani bai takhukrok. Tama khlai chini BJP sorkar, age PMAY je nok tongmani, PMAY je scheme, protekti ponchayat bwswk phai, 8ta, 15ta, 19ta, bobo neta rok se kajlaiya, branch sompadok phung, ubo tok phung, tambo tambo tongo borokni, borok se lajlaiya takhukrok, jonosadharon kehabo manya, jara khati tongnai borok simi si mano, tabok kintu BJP sorkar phaioi. Ar koita nok manya tong iro? Besi hinlai, aro besi 10-15ta tona. Up to 90%, 93% complete nok rwjak PMAY nok. Ebong ekhon survey choloi tong tabok. Jara jara manjo, bonobo jara jara job card, jara yakarjaknai, jara geotag khlaijo, tabok geotag cholenai takhukrok. Choloi tongo. RPM maidome, sekte kuno neta no rwman nangya, kuno ao booth president rwman nangya. Apne aap se mannai, apne aap account o. Age rega khlain thanglai, age tama, CPM amolo tama, bosta bai, bag bai rang twi age rega rang bago takhukrok. 100 100 khlai largo takhukrok, 50 taka khlai largo. Kintu tabokni BJP sorkar direct account o kuluk. Kuno neta bai lenden kwrwi, kuno pheta bai lenden kwrwi, kuno BJP chini Shakti Kendra phung booth president nok rwmani nangya, jani jar account o se habwi thango takhukrok. Wansok nangnai, se bo sorkar gam, bo sorkar hamya. Bo sorkar nijini bai samung tang tong, bono to chinta khlai nangnai. Bo sorkar chwngno nok rw, bo sorkar chwngno lama rw, bono chinta khlai nangnai. Takhukrok, matro 6 bosor sorkar chini, er moddhe chini tamo highway. Age CPM amolo 25 bosor amolo i rasta, i rasta daily kakhlekjak. Kintu ei BJP sorkar tabok koyek din, koyek mas, ar koyek mas tonglai highway cholnai yang twi takhukrok. Omorpur thani Kandaksa, Udaipur thani Kandaksa. Age bwswk nangnai 4-5 ghonta nangnai, tabo matro 1 ghonta bai joto Udaipur, Omorpur soinai takhukrok. Wansok nangnai, chini sorkar tama khlaiya, Ekalobbo school udbodon ongtwtwi, Korbugo, Ekalobbo school tama, chini je ei gorib tongnai, gorib ongso borok tongnai, borok nijini bwsa bwtwino Ekalobbo school o free khlai phwrwngma takhukrok. Tama riya tong ei BJP sorkar, ei street light iri se nukjai tongo. Street light hoite suru khlai nongni Patisori school, hostel, tabok chole chalu khlai tongha. Hostel suru rwmani BJP sorkar rwmani takhukrok. Joliyago hostel. Korbo tama se wngno, hai re, girls hostel, girls hostel khe tong. Girls onek kisu rwha BJP sorkar aithan bai takhukrok. Jehetu Horiborto Para BJP 25 bosor sasono, CPM ni je sasono, CPM ADC sorkar tongwi pul khe swnamjak, suru kalaijak pul swnamjakya, pillar simi tisajak. Koi bosor? 2013 chengmani tabok awo ha 18 porjonto. Maha khlaiya, e BJP sorkar boro lama lama naiye chini, age prakton MLA ni bwsa Motendro Tayeng tongo tabok. Tabok odek porjonto soijak chini BJP sorkar. bridge so, lama so, brick soling so khlai rwjak chini ei BJP sorkar. Aithan bai nok joto wansok nangnai takhurok. Ei sorkar srini bai samung tang tong, bo sorkar srini bai samung tang tong. Bono joto wansogwi chwng ektano lama ma himnai. Joto miligwi BJP sorkarno aro somorthon khlai joto bai ek loge cholen nangnai takhurok.